Nyob zoo nawb, nyob zoo, ntawm no wb yog ib niam txiv nawb. Wb yog ib niam txiv, wb hnub no wb yuav los thaij wb lub neej, wb txoj kev khwv noj khwv haus, wb lub neej noj nyob li cas yom, rau nej ib tsoom phooj ywg sawv daws cov nyob saum huab saum cua nrog wb paub yom. Es kuv yuav kom kuv tus txiv nws qhia txog nws txoj kev khwv noj khwv haus rau es sawv daws tau paub nawb. Nyob zoo Tuam, koj qhia koj txoj kev khwv noj khwv haus rau ib tsoom phooj ywg tau pom thiab tau paub. Nyob zoo yom, wb txoj kev khwv noj khwv haus ces tsuas yog wb mus ua dlog, mus khwv dlog dlaim laj dlaim teb, mus ua dlog hauj lwm nyav tab sis wb ua laj ua luam, wb mus zaub mus xyoob txiv ntoo, mus dlib txug lub caij puas luj sav ces mus puas luj, txug lub caij dlib sav ces mus dlib mus taum mus txhua tsav txhua yam li yom. Yam twg muaj tuab neeg yuav ces wb mus tag nrho yom, ces wb kuj tsis zoo tiag ua tau tab sis wb tseem khwv los hlawv rau wb tau noj tau xwb hab ua tsaug hais li hov xwb. Tuam, koj hais tias koj mus ua luam, koj mus muag khoom, yog li ntawd koj mus li cas thiaj mus laib os, koj twb mus tsis laib kev? Rau qhov kuv muaj lub tsheb cav, ua tsheb xaam laub, kuv caij lub ntawd moog, kuv hais li caij laib hais li moog laib lug laib. Yog li ntawd koj lub tsheb nyob qhov twg os? Lub tsheb nyob xaab tog tsev tom koj. Yog li ntawd ces koj sim mus tsav lub tsheb rau sawv daws tau saib yom. Mus li no na, nws mus li no xwb na. Li ko los.